Qaagit. Ataqqeqartorsuaq sultan generalissaq nutaaq takkutingajalissaaq ulloq pingaartorsuaq ataqqinartutit tigissaatit. Tippinnguaq, nuannareqaakkit. Kammassuit oqarfiginiaruk Petermukassasugut. Apparsalaariarit. Malersorlugit. Tatamiseqinavaagut. Ajunngilaq. Takuuk. Inuit, takuuk. Sulerulungaaramik. Soorlu nunatsinni. Asimiorsuit. Abracadabra. Hokus pokus. Filiokus. Yksi, kaksi, kolme. Kolme, kaksi, yksi. Alakazam. Simsalabim. 18. Aqqarniarpunga. Tinnaarpit? Asimiukasik. Nipangerniarit. Perlilerpunga. Qilorpunga. Nereerusuppunga. Tusaarusunngilatsigit. Ilaa, Tippi. Imeqarpat minniarit. Taava sumi imeqarpa? Ha? Ha? Imeqassaaq. Kiamioruk nereqqaaraa. Aajuna, qanormi oqarpunga? Imereernissannut utaqqisinnaannginnavit. Aa, anaanap qujagisannguaq uffartunga. Kiarsuulluunniit Tippi aqussinnaavaa. Sapinngikkuit misiliuk. Sapinngilara. Misiliitsilaariannga ajunnginnerussagaluarpoq. Illit takusaqarnerussaatit. Tippiutima aqunnissaannik taava ilinniartissavakkit. Assigiinnarpaa. Soorlu puussiamut taalleriuteqaraanni ikinnguterpassuaqarnartarpoq. Nunguttullu peerullutillu. Kisiannimi uanga ikinnguterpassuaqarpunga. Amerlasoorpassuarnik. Suummi? Petrumi. Takuuk. Toqqiffissarsiorniarta ersitooq. Illit kisivit. Kallertillugu napasut ataaniinneq ulorianarpoq. Ulorianarpoq. Perisapalaaq. Asimiukasik. Tipinnguaq, oqquisinga. Qanian? Qullalaarlutit. Aap, taamak. Tuavi. Tuavi. Asimiukasik, ujagasapalaaq, kiisami eqqortumik oqarputit. Ilaannigooq niviarsiaqarpoq piitsorujussuarmik. Piitsuungaarami nerisassaqanngilarluunniit. Puussiamillu talalerinik imalimmik aqqusinermi ullut ilaanni nassaarpoq. Tigunialeraalu sakkutuut tigusaraat. Ingerlaannaq sultaaniliaappaat, sultaanilli erniinnaq takusimavaa kunngip panivigigaa. Proffiisioqqusertuna. Takkusinngikkuni niaquigaanngilluaq. Qaagit. Sultaan ataqqinartutit. Qaagit. Soorlu siunnersuutigiga sakkutuunut taanna tippi ima allamik nutaamik timmisinnaa- Smaragd, qaa, narrassimaarnak, peqquneqatualeravit, qunulerputit. Takuuk, sapinngilatit. Ajorpianngilaq, piumassuseqarluarlutillu. Soormi taamak qutsitsigisukkuussaagut? Qaa, aqunniarit, iperarpara. Aamma uanga. Naamik, naamik, tinnaaq nakkalerpunga, ikiunnga, toqorusunngilanga, naa ikiunnga, kingorna tippimik tingeqqissanngilanga. Ingasannuk annaaterpakkit. Toqungajappunga. Qaa, tippinnguaq sissuerlutit. Takuuk, Hodja saperunnaarpunga. Arraa, aakanna tippeerniaq Elfasamiittoq. Ilisimasaqanngilatit. Sumik? Takuuk, Sanna pissanganarpasingaarami, milluta nerisassarsiorniarta. Petrumut pigutta nerissaagut, ilaa? Naamik, miinnarit. Naagga, ingerlaqqinnarit. Aa, tippinnguaq. Nerilaarluni iluassaqaaq. Aamma uanga oqaasissaqarusuppunga. Nerinianngikkuimmi nammineq. Tippimut-una pigiga. Atsiimanagu. Tippiuterput pariuk. Ersuarit, ersuarit tillitoq. Nerisassakka tillinniarpit? Oqarpunga qaagu. Ajortoq. Maani nerisassarsingavianngilagut. Tippeerniaq ikiorsinnaassavaatigut. Naamik, inupiluuvoq. Sultaanimuna generalia allaasaartoq. Tippeerniaq sooq aallaravit? Asu. Petumeereerpit? Nerisassavassi? Qujanarsuaq. Qaaniaritsi. Qaaniaritsi. Ingillusi. Nerissaasi. Qujanaqaaq takkukkavit. Takkutinngikkuvit nerinavianngikkaluarpugut. Allanit iluanaarujunnerpaavutit. Uanga Kasak siutituuinnaateqarpunga. Takanna. Nerikutsoorniaritsi. Illillu Smarai. Ima sultaani eqqortuliortuaannarpoq. Soorlu maani meeqqanik qinusoqassanngitsoq. 235-nik nuliaqarpoq. Aa, 237-nik nuliaqarpoq. Meeraqanngilaq. Annernarunnaarpoq ilaa. Aa, ikinngutinnguakka. Maanngaanniit sumunnarniarpisi? Pitsumut. Uanga silarsuaq tamaat angalaarfigerusukkaluarpara. Kisianni Smaraat Piitumukarusukkami. Immaqa utimut aqqusaassaqarput. Taava takoqqissagunarsivugut. Scorelerniarallarta. Ingerlalluarnissassinnik kissaattariaqarpassi. Takanna. Taavami iluanaarluarisi. Aatsaavissuaq viinitorpunga. Mamakasingaarami. Hotsia. Hotsia silittorlutit artulernak. Suunngeqaaq. Suunngeqaaq. Ikinngutikka inuulluaritsi, maannamiit nammineerniaritsi. Naa, Tippi. Naa, niaqora, niaqora. Naak inuppassuit, Hotsia malinniartigu, allatut ajornaqaaq Peetumut ilaasariaqarputit. 11, 14. Taava tippimut ingilluni. Qummut, qummut, qummut. Qummut. Aap. Sultan ataqqinartutit tippi angalasimanermik qasoqqagami. Kun en nut og en duk får du. Ellers knuppenuf, forstået? Paasiviuk? Ungasigunnaarpoq. Iseqatigissanngilarma periataallaqqissuusariaqarpoq. Ajutuuinnassaatit. Illoqarfik uanga nalunngilara sultanip sakkutuuinik ulikkaarpoq. Tippiutigami taakaniippoq. Uagut pigiunnaarparput. Salluliorfigiuarsimagammami uanga pisuussutiginerlugu generali pillugu. Paasisaqanngilatit. Smaragd. Smaragd. Ilaalanga. Soorlu Elfasap tuiutai. Assigaasi. Qimaasissinnaassagaluarakkit. Sultanersussat pinnguariga. Isumaqarpit sultan sakkutuuisa takugunikku parnaarutissagaat? Tinnaartuugunartoq una. Aap, illit una pigitsigit. Peter qanoq igaajuk? Takoqqinnerit nuannaraara. Tæppi naniniassavarput. Qaagit. Taiterit pitsassuit. Appelsiinat qulit tukaatinut marlunnut. Marlunnut qulit. Tullinnguuppunga. Nanoq qitittoq takusiuk, tukaati ataaseq. Nanoq qitittoq takusiuk, tukaati ataaseq. Nanoq qitittoq takusiuk, tukaati ataaseq. Qujanaqaaq qununa aggeravit. Taamani generali pillugu ilisimannginnakku sallusoq. Qaaniarit, ikiorniarunarpaatigut. Qaaniaritsi. Taava ikiussavitigut. Tusaalaariaritsi. Perlesteen ujassavarsi. Qaamasiulli ilissinnut ikiuuttut tamarmik niaqquigaassinnaammata. Perlesteen, illiua? Perlesteen! Taassuma kisivimmi illussaarsuarmut iserniarnissinni ikiorsinnaavaasi. Ullaat tamaasa taakkunnartarpoq. Pualasooqutinnguatsinnut isernissamik teqatigattuup meqqutip isaatigut putoqqutsinnissaa ajornannginnerugami. Perlesteen suli ungaseqaa. Perlesteen, unigit. Unigit. Ila Perlesteen, nassatitit misissortariaqarpakka. Naa. Ajortoqarpa? Ha? Unaasimassaaq. Nammineq malugiuk. Iserniarit. Perlesteen, ullut nuannersuuli. Iserpugut. Ilissili. Atuavi. Sultan timminiarpoq. Isumaqarpisi Teppi qangattaassinnaagaa? Qangattarit oqarpunga, nungullutit ingutsissagaluarukkilluunniit naalassavarma. Ajunnginnerussaaq kisimiillunga iseruma. Maani utaqqigit. Smaragd, maqaasilillarlutit. Inequnangaarami. Iperarsinga. Inequna. Ilikkakkannik takuteriannga. Ikinngutit atorfissaqartinngilarput ilaa. Qaagit. Akissarsiassatit takussavatit. Inequnangaarami. Quinannaqaaq. Uangali. Uangaana, uangaana. Aa, inequnaq. Kumassuarnik ulikkaarpoq. Kumaat. Naa, annernaqaaq, Smaragd, iperarsinga. Naa, iperarsinga, naa. Naa. Smaragd, ja, ila imaattumik perusupputit. Kisianni suli pissanngilat. Naa, annernaqaaq, iperarsinga, uanga tillittuunngilanga. Generaliuna. Tigusap suunngikkaluassusia. Ullutsinni milliartoramik. Tamannali tamatta nalunngilarput. Naa, naa. Qaaniarit, iserniarit. Naa, naa, naa. Eqqarsaatigilaariaruk ikinngutivit qanoq pineqarsinnaanera. Takanani oqaallakkuma. Taava. Aap, paaseqatigiilerunarpoq. Nalulluinnarpara. Qaa, naalateriaruk. Taamaanngippat ikinngutinnguarput imaalineqassaaq. Timminermi ilinniarteriannga. Taava kunngip paniatut pigisagaluarpakkit. Pinnguaq asasara ikiorniannga. Qanoruna oqarpit? Psst. Paarsisoq. Hej, paarsisoq. Her, paarsisoq. Qamani affarlinni tillittuaraateqarputit. Uanga sunikuunngilanga. Sultaani aqagu kamattorujussuussaaq. Uangami tuinik qaqortunik piniussisartuuvunga. Sultaanimit tuissani pinngikkunigit qanoq iliussaqinerpoq. Ima, ima. Ha? Sultaani, sultaani. Ajunngilaq. Parnaarsimanngilarluunniit isoqaanerminguna. Eqqussuujuarlutillu siullermik marluugamik taava ataasiinnanngorami. Aanami issiavoq. Naammi aappaa. Taava? Sultani timmitissallugu illit nammineq saperunnaarputit. Peetu qulaaterujussuarlugu. Torrallaanissarsuaq. Annoraanipalaaginnaq pisuulluni. Susoruna? Tippeqaa qummut, Hotsi eqqarsaatigaarput. Smaragd. Pikkoreqaatit. Qaammulli. Qanoq oqassaanga? Tippe qummut. Qummut suli. Ikinngutit eqqarsaatiginiaruk. Naak tippeq? Hotsia, aamma uanga piumasakka tamaasa naalappai. Silarsuup sinnerat Iperaruk. Iperaruk. Hotsia, atorfissaqartilerpaatsit, Tippi ingerlatissinnaanngilaat. Sultanip generalitaanut utaqqivaa. Niviarsiaraq iperarsiuk. Qimusartut ataatsimik isillu tillinniat qatigattuujutillugu. Ullumikkut sultanerput illoqarfiup qulaani timminiarpoq. Qaagit. Qaa. Qaa. Aallartinniaruk. Massakkut. Qaa. Isumaqarpit qangattaassinnaallugu? Qaagit. Qaagit. Qummut, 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 qummut. Qaa, qangattarteriaruk. Tippinnguaq tinginiarit. Tatigaatsigit. Atorsinnaanngitsupalaaq qaagit. Arraa, generaliataluunniimmi ikiulaaruniuk. Taamaanngippat atangaarnavianngilaq. Ataqqinartutit, sultan. Ersissanngilatit. Erniinnaq tigusissavara. Kingullerpaamik periarfisseriaruk. Tippi tiguniarit. Tiguniarit. Qernersoq takusapallalaariartigu. Uaritsi takuniarpara. Takkuttariaqaleraluarput. Una ujartussaavaat. Aajiku. Ila, sumunnartunuku, taamak ilimaginngeruttorlugu, arraa aqunnaq saperpaat. Smaragd. Qaapallanniarit. Naapissaagut, immap tungaanukaannarit. Uppernerup qaqqat nuussinnaappagit. Taamaappat Tippi aamma illit tigusinnaavutit. Længere bort på sin fantastiske flyvefærd. Og jeg kan ikke lade være, før han har set, hvordan hele verden er. Fasse fra Pjort, Fasse fra Pjort, gav han det tæppe, der førte ham bort. Hen over landet fra syd til nord. Og ja, det er noget, du tror. Troen kan hæve dig højt fra denne jord. Østen for solen og vesten for månen. Syv vilde vinde skal bære dig østen for solen og vesten for månen. Og ja, pas på, og ja, pas på. Det bedste du har, gør de alt for at få. Hovederne ruller din sultan. Tigusaasimajunnaarpugut. Stjæler dit tæppe og låser dig i bur. Så siger de 70 mærkelige vers. Prøver det både på kryds og på tværs. Det flyvende tæppe, det blev, hvor det lå. Og det kunne de ikke forstå. Og jeg er sikkert den eneste, der må. Så hold jeg blev fri, hold jeg blev fri. Kaldte på tæppet og fløj lige forbi. Sultanen faldt på sit haleparti, og det gjorde ondt, fordi ingen skal stjæle fra børnenes fantasi. Østen for solen og vesten for månen. Syv vilde vinde skal bære dig østen for solen og vesten for månen. Og jeg fra Pjort, og jeg fra Pjort. Han flyver længere og længere bort på sin fantastiske flyvefærd. Og jeg kan ikke lade være, før og se, hvordan hele